Kɔn. Jɔwdä go̱o̱rä nɛnɛ wek kä Nuääri diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱o̱rä nɛnɛ dee kɛn liŋ. Kä dee gua lɔŋɔ nɛnɛ dee yɛn luäk kɔ dee yɛn share guamɛ. Kɔ dee ni ti kɔn kul wä mi jɛ kɛn. Mɛn dee lar wä nɛnɛ. Pan, which is cɛ jɛ thiaŋ kɛ wär kä ni. Ca cäŋ bec bec kä kɔn diaal kɔn wär kɛ ta̱a̱ ci tuɔɔk kä kɔn kɛ kui̱ community kä dan. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä Nasir ɔn. Ci kuäär kula kuäär wec mɛ ruacni diaal. Cɛ gaat bok kɛ ri nhial. Cɛ mani kɔn näk kɛ ri nhial, cɛ gua̱ni kɔn bä cɛ kɛ näk kɛ ri nhial. Kä cɛ gaat ji̱ tiɛni cɛ kɛ näk. Mɛn dee kun lar thin ɣöö nɛnɛ, nɛmɛ ci ji̱ di̱t kä kɔn. Kɔn i̱ cɔl Nuäärɛ. Ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kumɛ, mi kula kumɛ ja̱a̱ni bɛ kɔn näk, bɛ na bok ri nhial. Kiɛ bɛ na waŋ ti̱cni, näk gaat nyin tiɛni. Diɛw jɛ ci ji̱ di̱t kɔn diaal ŋäc kɔn luɔt ɣöö nɛnɛ, mɛ la lät ni wän. Kɛ 2013, cɛ na jak ɣöö nɛnɛ mi cam raan ri̱ŋ ram mi maar kɛn kɛn jɛ. Näk ji̱ waŋ gatdu, waŋ muɔr kɛn guur. Guɛc jɛ nɔmɔ ci ji̱ di̱t kä kɔn, a min la lätdɛ ni wän. Kä la yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin tɛr ko̱r kiɛ yɛn Nuääri diaal tin te cuŋ kui̱ Nuääri ti lar ɣöö nɛnɛ ca Nuäär bi yak. Kɛ nhiam dee lar ɛ Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ kä Kuoth yɛ gaŋ. But ga canɛ rɔɔdan tɔw, at least canɛ jɛ jak ɣöö nɛnɛ ba rɔɔdan rut kɛ jɛ. La ko̱r ɛmɛ wut ɛmɛ jɛn jiɛndɛ. Thilɛ jiɛn mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn jiɛndɛ wi̱i̱ kuaŋ. La kumɛ mi jɛ pel ɛ jɛn ta̱rɛ nɔmɔ thilɛ pel mi dɔ̱ŋ. Go̱r jɛ nɛnɛ can rɔɔdan rut. Kä yɛn Nuäär diaal tin kɔŋ go̱r ɛ ba la̱r yɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ ŋɛni kɔn ka lät. Com kɛ rɔɔdiɛn mi ci ni ŋa̱l a bä raar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi te na ko̱r ciaŋ jiɛk bi na ruac ba baŋ lat bi na kä live ba mi cia thuɔk ba lat. So tɔtɔ ni cɛn kɛ nhɔk kɛ ci kɛn kɔk lɔŋ. Ban mi lar yɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ni na diɔk ni da̱ŋ ŋuan. Dɔ̱ŋ bi lɛ tɛn ni lɔcdan bi lɛ wä jiɛŋ ni lɔcdiɛn. Kɔ thil ram dee gatdu näk kä di te nyuur ɛ guam mɔni liibi ɛ nyɔk bɛ bä näk. Kɔ Nasir ci kɛn bi päl ɛ bo̱k ni jɛn da plan diɛn kɔn nɛnɛ bi kɛn kɛ bo̱k bi kɛn mec ti te thin bi kɛn kɛ waŋ bi kɛn na rɔ̱diɛn bar dɔ̱ŋ bi ku lɔ ben thin la nɛnɛ ci kɛn na ham kɛ ri nhial kɔ ci kɛn bi ɣɔn kɛ ground force. That will never happen. Ak jɛn kɛl ci bi ŋal tuɔɔk ci kɛn bi ɣɔn bi kɛn ben kɛ ground force nɛnɛ nyieeny kɛn kɛ na. Bi kɛn dhil buŋni na kɛ ri nhial mɛnɛ mi cuŋ tetdɛ. Mɛn mi cɛ na luaŋ ca wec ca ba̱ny piny dɔ̱ŋ bi kulɔ bɛ rɛydɛ ba ko̱r kol ben tɛrɛ Nasir jɛn a go̱r kɛnɛ jɛ la plan te thin tɛ. So dee lar wä nɛnɛ yɛn di Nasir wä kä cieŋ gua̱a̱r ni ciɛ lɛŋ kä Ulaŋ gua̱n ni kɔn diaal. Ɛ lɔcdun ti jiɛk buɔ̱m rɔɔdun. Ci gua̱th ben kɔn nɛnɛ bikɛ jiɛn ɛn regime ma. Lat ni ti la Nuääri tin ci rɔɔdiɛn lɛl ala ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ thiëŋni kɛn kɛ gua̱n tɛɛr ɛn ku kɔl ɛ näk ni ciaŋ wär kɛn cäŋ däär. Kɛ kum mi la rɔ nɛnɛ te kɔn thi̱n kɔn Nuääri a kɔn do̱r kɛl mi ruacɛ. Bi na näk bo̱k na kɛ ri nhial ti kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ca dec ca juɔc raar. Dec mi näk ni gaat tɔcɛ kɛ manikun tɔcɛ kɛ man nath tɔcɛ kɛ muɔɔr kɛ guur kɛ dämuɔr cäŋ kɛ jiäk näk kɛ. So guɛcɛ yɛn Nuäär ti cuŋ kɛ kum nɔmɔ kɛɛl. Kun Nuäär mi la lar kɛ ja̱ thi̱n mi ti thi̱n la thok kun Nuäär nɔmɔ bɛ dhil diɛl kɛ yɛ kä bɛ ruac kɛ yɛ. La riɛm ran kiɛ riɛm Nuäärä kɛn Kuoth ɛ cak baŋ cɛ cak kɛ duɔ̱p kɛ nɛnɛ tëëkɛ mi bäl dhil lat jɛn kuɛ Nuäärä cak jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ cɛ cak baŋ. Cak jɛ kɛ nɛnɛ Nuäärä do̱r kɛl mi dɔ̱ŋ dee tekɛ mi dee lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mi guic yɛn life dee la thilɛ luɔt. Guɛcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ Bɛcɛ. Ɛn buɔ̱m rɔɔdun kɛ Kɔn wärä. Yɛn ni dial in kɔŋ tin te wi̱i̱n ti kɔŋ ti te raar kä Western world gua. Canɛ lar ni lät a lät kɔn ni wän. Cɛ ku thuŋ tuɔɔk cɛ rɔ bi luɔc jɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gua wä nɛnɛ kɛ kɔn ni nan jɔk ni da̱ŋ ŋuan bi lɔcdan tɛth ɛ nyɔk. Jɛ riɛt go̱o̱rä bä lar yɛ. Ji̱n mi wi̱i̱ kä live video kɛ ti mi go̱o̱ri lat di cuɛ lat mɛn mi bia go̱o̱ri bia lat cu ja lat di. Bi lɔcdan tɛth ɛ nyɔk ŋa̱thɛ jɛ. Ŋa̱thɛ jɛ. La an do̱r jɛ cak thil ŋa̱thɛ jɛ la 100%. Ŋa̱thɛ kɔn alɔŋ. Cakɛ confidence mi di̱i̱t. Jɛ la an ruacɛ thil dual kɛ jɛ mɛ. La an ruacɛ thil dual kɛ ŋa̱thɛ do̱r tekɛ. Ŋa̱thɛ luaŋ tekɛ kɔn. So mi go̱rɛ di lar yɛ wä nɛnɛ buɔmɛ rɔɔdun. Cɛ kɛ thuŋ tuɔɔk. But kɔn nuɔri kɛ kɔn ni nan diɔk ni da̱ŋ ŋuan yɛn ni ti kɔŋ dɔŋ bi lɔcdun lɔ tɛth. A jɛn ta̱a̱dɛ ko̱r nɔ bi lɔcdan jiɛk bi lɔcdiɛn lɔ jiɛk inɔ. Ɛmɛn mi ci kɔn victory bi kɔn win. So I know that on ɛnɛ bi kɔn guam gua bi kɔn jek. Kä bi kɔn ti ŋuan ni kɛn ti gɔw bikɛ tuɔɔk dee tɛkɛ dan kä kɔn nuɔrɛ. A jɛn guudɛ ɛn ko̱r ca jɛn ko̱r jɔak. So dee lar ci lɔcdɛ tɛth. A jɛn go̱rɛ dee com kɛ jɛn nɔmɔ. Thil mi go̱r bɛl bɛlɛ. Banɛ ŋak bɛl ci ni mɛ tɛnɛ ci ni mɛ tɛnɛ. Ram nhɔk ɛn ɛn bɛ cuɔ̱ŋ do̱rɛ kɛl a cuŋ do̱rɛ kɛl. Cua ji nyuth dhɔt ɛn bia bɛl ki bia nyuɔth dhɔt ɛn tinɛ tinɛ. Ba tɔ guath thin ko nɛnɛ ni tɔ bikɛ puɔ̱c run ki bi kɛn a guic kɛ duɔp dɔŋ bi kɛn a guic kɛ jɛn. But min dee lar yɛ wä nɛnɛ lɔcdan bɛ tɛth. That's it. Jɛ riɛt a go̱o̱r a bä bä lar yɛ. Nin dan diɔk nin dan ŋuan bi lɔcdan bɛ tɛth kɛ jɛ. Ɛn bia tɛm mal. Kuoth Nhial yɛ yop gua̱n ti dial ti yɛn thin ɔ. Min ci tuɔɔk kɛ na thɛr lo̱k kɔn dial kɛ jɛ kɔn ɛ bec for sure. Ba can rɔdan kɛp kɛl bum, ba can rɔdan bum a ci kɔn ci wiɛl lɔŋ ki social media. Ɔ ci nyieeni kɔn kɛ alɛ ti ku kɔl ɛ puɔt now. Ɛ kumɛ mi ku kɔl ɛ ruac ɛ jɛn ci ben bi kɔn ben nɛk. Ko̱nɔ buɔm rɔdun. Te gua̱th thin ɔ bi wiɛn puɔ̱nydɛ kumɛ mi jɔak. So ɛn bia tekɛ mal ci lɔcdɛ cɛ tɛth.